Nase ekenyoro kia Inyenyatu ekegotoka magena ase ewodi ya Sinsi ime y'ekaunti ya Kisii, ase amate y'omogaka Zakaria Makori na Alice Kerubo bare namayienda nobwo bakobwatekana nogokwa kw'omwana bw'enkeiga ase chinchera chi'obotutukano. Nyagosira Dalton Momanyi, omworokigwa bw'ekerasi gia PP1 ase esukuru y'oboroso y'amagena, omwana omomura bw'emiaka etato, nigo egotebekana aong'oteretigwe ensumo n'abanto batamanyiri chingaki arenge enchera korwa esukuru chingaki chia mogaso goika inka ase obo akaorokia oborosu n'omweri oye agasira obogima bwaye chingaki egetigwe ase nyagetari. Abana konyora baigoreirwe korwa esukuru ngocha barenge enchera gocha, agacha nateneine gesieri iga aria. Omwana akamanya gocha, agacha ore buya, buna agaika gesieri aria omonto arere okoboko, korusia egekoroto ekemo, ogochia korusia egia kabere, gekomosinya. Omwana okobuga ng'a ah, mama narosire, bono ekero ateba ng'a mama narosire, okumba nkobogoria omwana one nkomobeka iga airekwa, gosoa nere gocha nyomba ngocha iga, ngotenena ande gati yabo, bono ogochaka kobuga ng'a ah ah, nkoirana iga nkoboria tata. Naki bono omwana oyo abuga iga, tata naisaransete ero ng'a omanyete bogeka. Atogontebia ng'a yaya mong'ereri inwe, nkwereri tata omwana, nchia korigereria nkonyora tata agokora omwana amaiso iga, kogenderera konya gotinyia omwana na egetambaa iga obosio igoro, konya komoringa amaiso aria, konyairania. Inche nkorora yaya omwana one takoba moyo, ngochaka gokura. Eamate yaye yarera ase ogosiria omwana orenge gokora buya kemasomo, na orenge omonge bw'ogosemeria ase obogima. Esukuru mpaka bono nonya nesigari ase amariko aye, iga are namba iga are namba isato ase ogokora egasi yaye ase esukuru. Omwana etabi yaye nonya nomotebi buna bono egento eke ngokoanda orie takoria omwana Omwana nomwana okonya gokorosia naye bweka okorosia koa omwana endagera yaye oria. Tari kobwata gento aande onsi iga, nonya bono baria nkumeti bamoete ensuma eye, iga bamotacherete inse bakamorageria. Koreng'ana noroboti rw'okomanwa gose post-mortem nigo egotebekana omworokigwa oyo iga ariete ensemo enene y'eriogo rie chiombe. Ase bono eamate yaye yarera oboene bwabo na koboria onde bwensi bw'omoyo bw'ogwancha, na abarae korwa ase ensemo eyio gwesokia kobakonya. Etokumetie twegenire ng'a eserekari nemanyete buna egokora egasi yaye, naende ntomanyete ng'a obokeene mbororekane, eserekari tokonye. Nkorubatera egetasini kia Getembe korwa iga ase ensi ime y'ebunge ya Kitutu Chache North, ime y'ekaunti ya Kisii, ritarane ngorokwa Daniel Ontiri.